الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. То, что в горах аварцы нет-нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету сейчас тоже. Пол Дагестана баб снимается в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее. И вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чем вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жены и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Ты готов говорить обо всем прямо, недвусмысленно, в лоб? Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить. Но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. И это, еще раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играют в этом? Это поражение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены есть. Ты где видел в арабском языке шинза? Шинза, как кинза. Царна хӀун... Ше, брат, людей, смотри, ненан мотт, смотри, видишь? Ненан мотт буьтур. Симба говорит, шинза, хӀун шинза? Шинза, хьуна хӀун ду и именно шинза хьа ца лой? Мегаш ду тӀаккха? Нахана. Хьалоцийра вай. Нахана, со Ӏарбо мотт хууш стаг ма вай, ахь со, типа, хьан шинза. ХӀа, ахь ла ца дугӀу ас дуьйцучуьнга, хьуна Ӏарбой мотт хаарий терра, со просто перевод хаа лаьара суна. الأحسن يا البابي أن تستصعب. Вендетта. Алло. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تعالى. وعليكم السلام ورحمة الله. Ӏарбо мотт хууш хилча хаза хета, Ӏарбо мотт ма хаьа хьуна, лаьа волчун хаьа. Дера хаьа, дера хаьа. Алхьамдулиллах. Алжирскийниг хаьа. Не, это то, что алжирский, цӀена Ӏарбо мотт. Ну, Къуръан дешаш хаьа цунна? Алхьамдулиллах, Къуръан дешам хаьа суна, брат. 65-й сура, 4-й аят чохь хӀун боху хаьа? ХӀун ду? Вы какой чай принимаете, что вам? 65-й сура, 4-й аят чохь хӀун боху хаьа? А хьадийчам хуур дара ваша. Тафсир ду цунна Ибн Касири, Абу Адели ву ас къобалвеш верг. 65-я сура, 4-я аят. Сабарде, ца ваша, хьадеш юкъара дала хьан цӀе муха яра? Буту. ХӀа? Буту ву, иштта Вендетта ник. Ца кхетира со, брат. Буту. БутӀур. Буту, Буту. Буто. Цуьнан цӀе, брат, и хаза Къуръан чуьра хир ду вай, Дела да, къасам. Перебить ван. Хьадийца, брат, цхьа дӀаволавалар чӀогӀа суна хазахийтира дуй, машаллах, цхьа хуьлу. Хьадийца, Къуръан чуьра. Дела, со аьлча хьадийша айса Ӏамош ву, со цхьаьнгге ла а ца дугӀуш, деша а доьшуш. Иштта нахана, иштта суна санна гойту аьлла, цецваьлла, хьоьжуш ву-кх цхьацца хӀумаш. Да, айхьа Ӏамадар нийса ду иза, не, Аллах, бусулба динехь, брат. Самоучка, не то, что самоучка, брат, это цо хӀун боху, а? Ну, ша деша, Ӏама а деш. Стагана динахь слепое следование, цхьана шайхана тӀаьхьа, ты должен сам. Да. И нийса ду. Дела да, саваш. ЧӀогӀа цхьа хаза дӀаволавелира хьо, хӀинца ладугӀуш вара-кх со, ахь аьлча дац. Всё, всё. И 65-й сура, 4-й аят ас цхьа бӀоздеш, ас кхин ца деш. Цу чохь сроки Ӏидда ю-кх ду, развод дечу хенахь Аллахо предопределить. Кхо бутт хан яц. Первой категории баккхий зударий бу, для тех из ваших женщин, в силу своего возраста, которые отчаялись месячных, для них срок идда предписан 3 месяца. Вторая категория, как и для тех, вот эти, Абу Адель и Ибн Касир в скобках, для самых ваших юных жен, у которых еще не было менструации, боху. То есть, и денош долу далаза, бераш, и муха хуьлу тӀаьхьа ца кхуьу. Третья категория, там беременные женщины. Для них срок. Дела да, хьан деш юкъара далахь, валлахӀи, цхьа, вай кхин цхьа кӀорггера цхьа Ӏилма хууш нах дац вай, я докторский степень яьккхина дац вай, цхьа хӀинца хьан сакхетамехь, суна ца хаьа, муха хуьлу, но соьга хаьттича, вай цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш хӀума дац. Масала, дешча стаге хатта деза аьлла хета суна. Не, брат, ахь тахана соьга хоттур ду, ас эр ду хьоьга. Не, ас муха боху, хьажалахь, цо. Да, вай бусулба нах ма дай. А вала, кхин бусулба шу бохуш бу вай. Дала цхьаьна тохийла-кх вай. Ас бусулба адам муха, хьажалахь, со нагахь санна цхьаъ хууш дуьйцуш вуй со, хӀинца аса хьоьга либо дийца деза сайна хуург. Ну, цу чохь долчунах хӀинца дӀадехчунах вай кхета ма кхета цигахь дуьйцуш дерш, бераш ду, и денош ду. Хьан и муьлха перевод ю? Хьан и перевод? Брат, Ибн Касир. Ибн Касир, Абу Адель ву-кх ас къобалвеш верг. Муха? Ибн Касири Абу Аделли, уггар чӀогӀа толкователь Корана ву, признанный. Ну, хьо хӀун кхета веза, хьажалахь, цигахь, хьан, брат, Ӏарбой маттахь долу хӀума гӀазкхийн матте ахь сехьа даьккхича. Ахь муьлхачу матте даьккхича иза ду-кх. Брат, дац, французский маттахь ахь. Элементарно, кхин вай кхин гений ца долу, французский мотт, гӀазкхийн моттий, нохчийн моттий, кхо мотт. Ахь цхьа дош хуьлу, сан ваша, дӀавала, тӀе таӀе кхузара, аьлла хьоьга нохчийн маттахь. Брат, примерно. ГӀазкхийн маттахь, всё, давай, гуляй, аьлла хьоьга французский маттахь. Диггаж. Хьаварзан, брат, и ма де, цхьа конкретно цхьа Къуръан чуьра вайшин мнение хӀоттача, и цунна разный перевод делахь, брат, суть не в этом, я хотел цо дуьйцучуьнга ла а доьхна, цо конкретный итог цу вопросе, и цунга ца олуьйтуча, и ша волу разный толк, шен мнение, цу интересно ду суна, суна интересно ду, цунна муха хета. Да, асам гинеон цхьа, вай, охо, да, вай Ӏелам нах дац, асам вайн тахана. Мне тоже интересно, са, может, хьоьгара Ӏама хӀума хир ду, может, и так же у тебя будет. Ну, бусулба лаьцна долу хӀуманах, брат, всегда. Давайте будем на русском говорить, чтобы на чеченский, кто не понимают, чтобы понимали, о чём мы говорим, чтобы прислушались, чтобы вдруг кто знает, цхьа пайда хир бу цунна, дуй? Ну и чё, хьажа, муьлхачу, на каком бы языке ты не перевёл этот Коран, ты же должен, суть должна та же, одна и та же быть. Да. На французский яхчи, на немецкий, на чеченский, на любой. Суть должна оставаться одной и той же. Брат, менструацию хилча, тӀаккха бер муха до бабу, иштта вопрос. Со кхеташ вац, зачем рассказывать, объяснять, как нужно разводиться с маленькими девочками, у которых ещё не начался менструальный цикл? Зачем? Брат, я вообще это не понимаю. Ну, брат, вот и цо ву-кх цунах ца кхеташ. Масала, а может, наложницаш бу кхетий хьо, хьалаьцна кегий, баккхий. Вайн хаа ма ца хаьа, муха хилла, хӀун хилла, дуй? Худушу, худушу. Ну, ас бохучунах кхета со, ваша, бераш муха дуьйцур ду, бераш развод муха йийр ю? Жима бераш, жима бераш хӀинца кху чохь нахана муха моьттур ду, жима бераш, как можно с ними, Вот, вот, и боху ас. Хьажалани, и боху? Делан мостагӀа хьалаваьккхина боху кху чохь, цхьаъ ву язъеш хӀинца, Делан Хьалаваккха, ас Делан мостагӀа мила ву гайтам гойту суна. Бакъдерг ца дуьйцург ву-кх Делан мостагӀа. Вай девнаш туьйр дац, хезон ваша, даже ара чу а ваьллан, сразу уже питана юкъаваьссина, Делан мостагӀа. Делан мостагӀа, бакъдерг ца дуьйцуш верг ву-кх. Делан да, ас цхьа хӀума эр ду хьоьга, валлахӀи, со, иншааллахӀ, бусулба ву, со бусулба дино бохучунна тӀехь нисвала гӀерташ ву, но вай бусулба динан АллахӀ доссийна долу Къуръанин я вай пайхамар хьадисашан цхьа ала, цхьа Ӏоттар я цхьа хуьлий, цхьа вочу агӀор хӀума хьовзо лууш волу. Нохчаш Ӏоттарш я, цо нохчаш ма-дарра дӀа олу дерг. Нохча Ӏиттарш. Они опять на чеченском говорят. Извини. Извиняемся, извиняемся. Хьажал, ахь муха хаттар делла, хаьий хьуна? ХӀинца цара, типа, иштта цхьа берашийн развод, хӀун дан юьйцуш ю цара? Хьажал, брат, вай хӀун зама ю, хаьий хьуна? Кху заман чохь олуш томехь дацахь цхьа максимально подробно ахь хӀума объяснить ца дой, кхана Ӏуьйранна цхьа кхин хӀумаш хоьтту, дац, кхин цхьа 500 стаг вер ву-кх. Брат, цундела хӀорачо ахо ша йоьшуш ю боху, гиний хьуна, именно хӀинца хӀорамчо самоучка дац, иза ты учишь и проверяешь потом, гиний хьуна, на достоверность. Аса вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо максимум хӀинца вай бусулбал дуй, адам мел хила деза, муха, хӀун ду цо вайга хьагайтан, цундела вай цунна тӀехь. И цо, и иша долу йоӀ ялийна аьлла, со вообще аккхаваьлла ву-кх, 32 хьадис ду-кх сахьихь. Иза, брат, хӀинца иза гой хьуна, ахь юьйцуш йолу тема хӀинца цхьа. Именно аца гӀуллакх, и тема шара, да, типа, человека шен ду гӀуллакх. Не, со ца кхета, со тӀаьхьа кхуьуш положение. Со тӀаьхьа, хьо со тӀаьхьа кхуьур вац тӀаккха. Гой хьуна, цӀа, эц вопросом, да, цхьа вопросом, цхьа, я моментом остановился, иш ялх шо долуш, ялийна, и бакъ дац, и ялх шо долуш. Ма, бакъ дац, ма, Сахих Бухари, Муслим, хьадисаш ма ду. Аса муха боху, хьажал. И вай хӀинца кху замане хьо дуьста волавелчи, цу заманехь дуьста волавелчи, почти 1500 шо хан яьлла-кх вайн, яьллий? Ну, Аллахо цу хенан, пайхамаран магийна. Элементарно, аса хӀун ала гӀерта, хьажал. Элементарно 200 шо хьалха дуй, 200 шо хьалха. Адамийн кхетам муха хилла ца хаьа вайн, дуй? Да, брат, это цу хенахь, это было время чудес даже, не, тахана пайхамаре цхьа бутт, как беш, дуккха а цхьа чудес хуьлуш йолу зама яра. Ишшам чудеса шу хьаркхун уггар дика накъост вац, 10 шо долчун дуьйна цхьана хьалакхиа ма вуй пайхамаре, Абу-Бакр Сиддикъе, 10 шо долчун пайхамаре 12 шо хилла. Ши шо бен юкъахь разница яц цу шинна. Цхьана хьалакхиа вуй ши. Юха пайхамаре 53 лет долчу хенахь, 9 шо долу цуьнан йоӀ муха ялайо, со вообще тӀаьхьа кхуьуш вац. Вай, хьо цигахь, и ма дай, и вайн ца хаьа, кхетий хьо, вай. Ну, хьажал, йоӀ муха ялайо, тебя этот вопрос конкретно слишком мучает, да, я тебя. Так вообще, со хьекъало тӀе ца дуьту со. Хьекъало тӀе ца дуьтуш делахь, бисмилла аьлла. Хьадис, 32 хьадис дӀакхуссур ду ас сахьихь. Не, кхуссур дац, брат. А тогда ты спросил у кого-то из других, хорошо? Хьадис дешдитахь со, 6130 Сахих аль-Бухари. Суна дагахь хаьа шуна уьш. Ас уьш шадерш уже даг. Хьажа, просто ладогӀа, хьадисиг ладогӀа просто. Делда, хьадеш юккъар далахь дуй, суна бакъдерг хьуна хаалахь, хьо новкъа вукх дац оцу къамелаца, суна даттаво новкъа догӀу къамел. Хьадис новкъа догӀу дуй? Хьадис доьшу ву иза, брат. Аса-м хьадис ца боху, аса боху. Ас хьадис деш хьуна новкъа да ма ца деза, со сайгара хӀума дуьйцуш ма вац. Динан и вай пайхамарна цхьа ала гӀертачи, цхьа и хӀума дац. Со пайхамаран хӀума олуш вац, со хьадис доьшуш ву. Брат, ахь ала ца вуьту и, алита цкъа, брат. Сахих аль-Бухари, ладогӀа просто, 6130 хьадис ду, хьо чу а вале хьажа. Я играл с куклами у пророка. У меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него, но он снова посылал их ко мне, и мы продолжали играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено, но для Аиши в то время было разрешено, потому что она ещё была девочкой, не достигшей зрелого возраста. 6130-й дона. 5133-й Сахих Бухари чохь, цунна масса хилла дона. Когда пророк женился на мне, мне было 6 лет, а когда консумировали, то есть уже дӀайиган, семейная жизнь дӀайолуш, 9 лет. 1422-й Сахих Муслим. Когда посланник Аллаха за меня сватали, мне было 6 лет, а когда мы уже начали семейную жизнь, мне было 9 лет. Ша Айша передача. Собар делахь, сацаелахь, хьан даш юкъара далахь, са понятишка, вопрос делира суна, и муха хьуна коьртачохь тебе в голове это не укладывается. В те времена у каждого племя, народа были свои традиции, важа из-за цу хенахь, тем более это пророк, самое любимое творение Всевышнего Аллаха. Как раз таки кхин лерина хила ца веза. А? Кхин лерина, кхин дика хила ца веза. Вай, хьаваьза, хӀинца, да, это ты сейчас лерина дика хила веза, и самый Аллахьан дукхавеш дика хила адам ду иза, цунна магийна хилла-кх и цунна цхьа ша долуш хилла. Слушаюсь и повинуюсь. В моём мозге я не буду крутить, как это Всевышний ему позволил, брат. Это было на 100 раз выше человек нас. Из-за этого мы сегодня не должны, да, именно этот вопрос. ХӀо мел долу хӀума АллахӀа оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуьхьа кхоьллина ду бах дуй. Вот а цунна да-нанас вешат хӀума дойтан цо. А, не, ладогӀалахь, аса-м хьоьга боху. Ахь тахана хӀинца цхьа хӀума хьалаьцна хьо, хӀинца цхьа хӀума дуьйцуш ву. Ва кхин а ду, хӀинца ахь аьллачунна ду, цунна дуьхьа хӀара дуьне кхоьллина хилча, пайхамарийн да-нана вечный ад хӀунда дойтан? Хьажа, иза хӀунда дойтан, хьажа, са ваша, бах, аса доттагӀа. Хьо дика деш стаг хир волуш ву. Хьо цхьа кхетам болуш хир волуш ву. ХӀунда дойтан хаьа хьуна, хьажа, АллахӀа аят далийна хьуна. Ты всего лишь посланник Аллаха. Ты всего лишь человек. И ты не сможешь наставить даже своих любимых. Со хаттар дайта, хаттар дайта. Ты свою миссию пройди, Хаттар дайта. Пайхамарал цунна 40 лет долуш вайн ца доьссина, пайхамар жима волуш делла ду цунна да-нана. Цу шина дин кхаьчна дац, цу шина хӀун бехк бу? Цишина шайн хьалха хьадала, я цунна дин далли каро. Это мы не знаем, отцу, такие глубокие знания у нас нету. Хьо оццул, хьо цхьа кхетам болуш, хьо хаза Ӏилма долуш стаг хилча, вала оцу СаӀудигӀой хьайн деша тӀаьхьа кхиа. Суна цу СаӀудехь болчарна ца хуург хаьа-кх цу дуьненахь. Вай, хьо оццул хӀума хууш хилча, тӀаккха сайн жизнехь хеза стаг ма вац. Сегодня Пайхамаре маса зудий, маса наложница, маса лай хилла лечена, хаьа цхьанне? Хьенне? Пайхамаре. Ца хаьа. Виъ лай, шиъ наложница, исс зудий хилла. Хьажал, ас хьоьга цхьа хӀума эр ду. Суна мел долу хилла долу хӀума, суна дукха деза. Суна вай къобал ван везаш вуй хаьа суна вай пайхамар, вайна и веза везаш вуй хаьа суна. Но соьга вийцан пайхамар вац хӀара, хӀинца хьакхаьчнарг, тхо хьалакхуьучу вийцан пайхамар ма вац и. Хезон, а дика дуй, ваха а вахана тӀаккха, Ӏаме еза, пайхамаре. ХӀун хаьа лаьа хьуна бусалба дин чу, любой хӀума хаьа суна. Суна тахана кху чу а хиъна вайга дискуссировать деш, короче, Но нохчи дац вай, дистхила йиш йолуш дац вай? Нохчи дам ду вай, но это цхьа конкретный, цхьа провокационный, кхуш чу а хевшина. Белозло дац провокационный, бусалба динехь ма-дарра аят, хьадис. Бусалба динехь ду именно и вопрос. Хьалоцур вай нохчи Ӏадаташ, давай. Вай нохчи Ӏадаташ. Шича ялой нохчи. Сабар де, нохчи Ӏадаташ. Бусалба динехь яла йиш ю-кх иза, хезон. Ма муха я, деши йоӀ муха ялор ю? Хезон, иштта АллахӀа магийна дера яло-кх, слушай. Вот сан деши йоӀ ехо суна тӀе цӀоган мийра беттар ма бу сан дехо. Дукха слушаюсь и повинуюсь. АллахӀа магийна ду, у тебя есть, пришли достоверные хадисы, которые ты читаешь. Ва хьан деши йоӀ муха магор ю ахь, нохчи вац? Хьо нохчи Ӏадаташ девзи? Девза дера. Вай нохчи Ӏадаташ дац, Ӏедал ду. Хьуна Ӏедал далахь, и суна Ӏадат ду-кх иза. Ӏадат, Ӏарбой дош ду, Ӏедал ду нохчи маттахь. Ӏадат, ха, дика ду, давай не будем зацикливаться. Вай мегаш ду, вай нохчи Ӏедалехь. И бер хьаста мегий дас? Хьажал, хьажал, ца мега нахана юкъахь. Всё, хьажал, если пророк был умным, как он допустил себе в события ребёнка, как, хьажал, это уже объятие ребёнка, хьажал, и ахь делла долу вопроса, ты на этом, из-за этого ас хьоьга элира, этот разговор, эта тема не место, чтобы мы тут обсуждали. Но чтоб люди, знаешь, тут такие сейчас вопросы. Слушай, то, что мы не знаем, мы не знаем. 32 хьадис ду вайн шадерг. Мы не знаем, аьлча, дӀа ма ца ду, шу шинна ца хаьара, наха деша ма деша. Аллахо дуй галваларг дӀанисвойла, давай, короче. Аллахо муха. Аллахо дуй галваларг дӀанисвойла, давай, короче. Да, вот это. Иман чохь нисдойла вай, Дала собар лойла вай. Дела, хьажа, ахо нийса бахара, ма ду шун, ма дайта цуьнга и къамел. КъинтӀера ялахь, я тӀерлой борз викин, валлахӀи. Просто бусулба динах лаьцна, как это важа аьлча, гина хьуна вайна и, цо до того. Слушай, если пророк был умным, как он допустил себе в объятия ребёнка? Посмотри, пророк был умным. Я в этом, знаешь, ни грамма сомнения не имею. Как он допустил себе в объятия женщины? Вот так, по-обычному, знаешь, это был пророк. Это был пророк, и на этом всё сказано. Ему Аллах давал многое, чё человеку нам не... Ему его сподвижники, Всевышний сказал им: «Не обращайтесь с ним так, как вы между собой обращаетесь». Это говорит о его ранге. Так что именно как он допустил объятия этого ребёнка, не это. Shut the fuck. Хорошо, свои эти рты закройте. И можно, если вам интересно, знаешь, как допустил, пойти и поинтересоваться и разузнать. И то есть момент, где говорят, что между женитьбой и между проведением ночью там 4 лета, говорят. В смысле? Не понял, брат. Цу вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, яла йина. А нам нельзя. Хьажлани. А нам нельзя, мы люди, мы не пророки, а пророк, Аллах выбирает из тех, кого он сам пожелает. Нам нельзя, пророкам было можно. У них ранги были выше, чем обычные люди. Пророк Сулейман, какая власть ему была дана? Сахих Муслим. ChatGPT, скажи, пожалуйста, Жиндета. Говорят, что пророк женился на ребёнке 9 лет. Можешь максимально внятно объяснить людям, что тогда времена были другие, и Слушай, я это уже объяснил им, знаешь, времена, это чат GPT, хотя кому мы хотим что Да, объяснить? Ты почему сейчас заходишь в чат GPT, это говоришь, брат? И тем более пророк женился на 9-летней, брат. Это еврейское. Они говорят. Ну, брат, то, что они говорят, ты сейчас это чат GPT задаешь, брат. Реально, это такой провокационный, знаешь, а? Я, валлахи, хоть этой женщине или ребенку был 1 год, если этот пророк, если ему Всевышний дозволил это, всё, я не буду об этом думать, моя мозг это не будет, знаешь, кашу варить. Я знаю, что у меня есть много вещей за тем, что я должен учить. Слушай, непредсказуемый. Я не знаю, где в Афганистане там кого выдают. Я не знаю там, о чём ты говоришь. Зачем вам просто-напросто тупо тратить своё время на столь во вред себе? Брат, это мы сейчас с ними это время тратим, сидим здесь. Это, знаешь, Алейкум ассалам. Тут сидеть, короче, да, валлахи, да, не надо, короче, слушай, если ты знаешь много хадисов, как ты говоришь, чтоб Аллах тебя наставил, ну, пророк, почему именно ты выбрал сейчас это, знаешь? Самоучка, цундела ма ца меттеть, иштта галбол. Ага, уж хӀунда бу, ха? Они сюда заходят, вот, и хотят хайпануть много сюда, чтобы людей зашли. И такие именно, вот такие темы затрагивают. И вот сразу же, видишь, внизу появляется, а почему он так сделал, если он был умным? Слушайте, мы, знаете, не на том уровне, чтобы даже его как-то обсуждать, его мизинец. Хорошо? Вот именно. Так что вот это есть. И так, знаешь, у меня много чего есть насчёт себя обсудить. А то, что пророк, почему ему можно было нам? Потому что ему можно было. А чё, Эпштейну можно? Он же тоже там всё, что хотел, делает. Чё вы его не обсуждаете? Брат, они... Сколько людей в мире? Чингисхана идите обсуждайте. А, Вендетта, а Чингисхана ГӀониг ца хилийта дац, аьлла дара ша, къинтӀера вала шен боху дац, воккхачузо. Тахана осознавать доккху а, юха. Оцунна яа яхнера а, цхьа бехаш наха дац, нах. ТӀаккха тхан вешо аьлла хилла цуьнга, дӀа хӀунда ца ло Ӏурман? Вукху ба, да, Ӏурман цаьрца гергарло лело хала хир ду цунна. Уьш шайн бехаш болуш, яа цӀа йогӀуш, цо ши тӀоьрмаг бахьар бу, тӀаккха сан биъ дӀабахьийта беза, со лалур вац цара, цундела сайн уровень йохуьйтур ю аса яа аьлла, иштта, шайн яа ца яхьа, иштта яхьа гӀиллакх долуш, цу хенахь яхьа яра гӀиллакх дара деза ван. Тахана и массо а хӀума, тахана, алхьамдулиллахӀ, база хи ца Ӏалга, вай тахана оцу юкъахь кхиъна. Цундела вай шорта къона хир аса тахана, герой цхьаъ-шиъ бен волуш ца хуьлу, хийла кхечу историшкахь ду и тӀемаш юкъахь. Тахана вай шорта бу-кх, валлахӀи, бу вай. Къонахий яхь йолуш дац, дӀабевлла а ма бу, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, бохург бу. Психбольницера арабаьхнарш ма бу вай, да. Психбольницера арабаьхна герой вина боху. Дагадо. Дагадо. Именно, психбольница. И сон хезна ма дац, и кел хӀума ду ду, и хӀун ду юкъадаьккхинарг бац. Кхин цхьа хӀума юкъадаьккхина. Ну, со психбольницера араваьккхина, со герой вина бохуш дера иза, хьуна Чапаев, и мила ву, Замит Чапаев. Вай минута я, да, вай цу кхаьччиг. Вайн цер вай мича, вай вукхина кхаьчча, вай ма вуйна, ахча вуйна. Су сразу кхийтар цу воре ат. Замит Чапаев ю, вай. Со бохура кхухунга. Со психбольницера араваьккхина, со герой вина боху. Ма вала, психбольницехь хилла, кхузахь кхузахь беш дагга ду. Таг вина. Геройш боху, дара сайн герой дуккха. Делла, цхьа зиг законна ду, цхьа бохам бина ду, больной вариант ду, цхьа вариант чу дара цхьа. Цкъа и, да, цкъа яийна больной ву аьлла, йо движение чу. Да, со хьо внимание ваккха ду, таг вийнарг ду. Да, да. Псих дика вацаре вара. Собар де, аса. Ха, са хьалох, хьалох, собар де, хьалох, куьгаш тӀе ду, собар де, собар де. Валла, я мери старый, цкъа елчу хуьлуш яц, принять, принять. Подключено. Муслим, Муслим. Вежа, ассаламу алейкум, духни. Ва алейкум салам. ХӀун ду кхузахь? Со волчу нагӀус винера, цундела аравала визира со. Суна ма ара кхоьссина те, гӀехь цец ма ваьллера, дадала, бейс вайиш, чтоб чужие боялись, ара ваьккхина те, юха. Аса ара ваккха, со вай. Валлай, нохчи ма. Язъя ца хин, принять ми, ассаламу алейкум. Аллаха вон цига, Аллаха. Да, да, и меч Аллах. Язнеру хьалваккха ша эл. Принять ви, вай, вай, да. Ца гошун сон, бехк ца боккхуш хилла шола. Валла, сан бехк ма ца бехкар ша, цуьнга ича. Не, не, аса вообще ба, аса мас бугӀа болчерга массанний сон ца харца чу. Маршо вар меч Аллаха, вистхило. Вай, Дела. Да. Сих вала мегар, да. Вай, дукхийна ас уьш, субханалла. И фрукт, сухофрукт, дукхий и къастас, я ама, тӀекхочча яцар, оцу гӀали юкъара, и сухомятка ца яа, валлай. Ассаламу алейкум. Вуза а ма ца вуза, аренца и хӀума шиъш да, чу вон гӀан, а йовха яа ма ца йиш. Да, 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 делахь ца вуза, иштта хӀинца чу вур-кх бохуш, чу вахча ара ца волу, чохь цхьа а вацара бакъдерг дийца деза, вай чохь сага а вацара, йо, йина хӀума яцара, айса и ца кега. Сухофрукты, и къаьсар цунна, фрукты, сухофрукты. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршал. Дела маршал, маршал ду шуьга массаьрга. Нохчи ма ву, чохь вуй? Дела салам, маршал хила. Вуй бохуш, хетта ма хетта, бес нохчи. Я, нохчи цхьана тайпана, хӀу сан тайпана тӀерло ву, шу тайпана муьлш ду? Ну, всё равно нохчи ву хьо. Я, шун тайпа дуй шу? Ну, шу тайпана муьлш ду ала нохчи дуй? Со нохчи тайпана тӀерло ву, Галанчожера ву со, шу мичара ду? Со ГӀордало ву. ГӀордало. Кхин цхьа а вуй кху чохь нохчи тайпана? Со ву ГӀордало, да. ГӀордало ву хьо. Кхин долу лаха берш муьлш бу ду? Кхин цхьа а нохчи. Уьш бу массо а гӀордалой бу. Уьш а гӀордалой. Вац, со-м гӀордало, со тумсо ву-кх. Тумсо. Всё равно нохчи ду. И нохчи хуьлуьйтуш дерг, нохчи гӀиллакх, нохчи гӀуллакх, нохчи я, нохчи кодекс яц, и нохчи хӀуман. Цу тӀе хьабохуш берш ма буй, нохчи буй? Бу де. Цхьа шеко яц, я. Аса-м тӀа цхьаммо нохчичо нехан нана хьехош гиний шуна? Деллахь ца гина-кх. Хьехош гиний шуна? Деллахь ца гина-кх, хӀинца тӀаьхьа шайна бе. Дела, ас шуна гойтур. Ас ваьккхина. ХӀокхо И вуй. И ву. И цара яхиг ву и. Ас аьлла цуьнга, да, цо са ца аьлча. А цара яхиг ву. Ас хьалаваккхун, но ас цуьнга ца дуьйгӀа, дин тӀе кхийча вега вон, дин пара. Дин тӀе. Дин тӀе, ас хьалаваккха, ас хьалаваккха, проблема яц, и тӀе кхийча вега ца, ала чу йо. Оцарех ма ву, а сразу а ала. И цара вац, со нохчи тайпан тӀерло ву. Со дуьйцуш вара. Со хаттар чекхдаккхийтиш. Нохчи цӀа хезий шун нехан, ненан сий тӀе кхийча? Ца хезна. Всё, чекхдаьлла, чекхдаьлла. ХӀара накъост вац, хӀокхо ша сан нана карахийш вара, юш сан нана тӀехийшош ву ша бохуш, запись кхетан соьга. Аса-м тӀаккха хӀинца хӀокхунна сан ненахой бац, цара тӀера хача а яьккхина, иза кхо мийр бича, сан ненахой ши бехк хир буй? А валлахӀи, не, бехк хир буй церан, ала, бехк хир буй церан. Ма вита, кхо мийр бе, кхо мийр, ас хьуна а ненахошна беттар бу. Ва, хӀун даьлла сан ненахошкара? ХӀун аьлла цара? Хьо хӀун юьйцу, пидар? Суна хӀун дан бетташ бу цара? Ас бетташ бац, сан ненахош беттар бу хьуна. И царех вац со, со тайпана тӀерло ваьлла вега. И царех. Не, не, аса пхьармат, пхьармат и царех, со нохчи ву боху, уьш хӀун дан буьйцуш бу? Дустум, сабар де. Хьажа, хьан вежарий хьо кху чохь а болуш хьала а ваьлла, хьо шен ненан сий тӀе кхойкхуш бац хьо. КхидӀа цуьнга ладогӀа тхойга. Тхо кху чохь долу ма ваьлла. ХӀинца ас цхьа хӀума олу шуьга, кӀентий. Ас сайн мотт бац, ас сайн мотт хьабоккхуьйтур бара нехан нана ца хьахо. ХӀун иккхина шу цу дийнахь? ХӀун иккхина нехан нана хьахош хуьлий? Вообще хӀун хилча? Хьан сий де дац, вала, хьан сий далара, хьан сий тӀе кхийдира вала. Хьан мичахь ду сий? Мичахь ду хьан сий, ала, опущенный хьо майра йолу? Мичахь ду хьан сий, ала, опущенный? Нет, арвах, арвах, иштарг хьажа. Гойтар дон, аса хьадийца геччу кхуссар дон. Вай дин цо дуьйцу, тхо запись Ӏер дер ду, дӀадовла иштта цо, вай пайхамаран де, Аллахьан ша де. Дустум, нис арвехна, нис арвехна, цундела микрофон дӀа а йинера вас. Вообще, пал ма бо, дин цо, аз итна хьуна, иш жувала а ца ваьхьа, еша а ца ваьхьа, Ӏусман, а бо хьадийцита тхо накъосте. Просто какой нан, ба, цун, ас дӀаяйтон, целый чат, ас дӀаяйтон, я еш ваьхьар ву йо. Ага, хьажа, Дустум. Валлахи, ваьхьар вац, хьо ешар хьоьса яйтина боьху йо, боху, собаре, собаре. Муха та и хууш со, дӀавала дукха бен, цу тӀехула дӀадола дел дуй, ша дерг со шен тӀе ца теш, хьал дуьйна и нохчо аьлла, никкин разный. Он думал, со эца важа Мухьаммад волчохь ца гӀа, суна кхин волчохь нохчалла поддерживать даш ву со-м дера, шариӀатан дуьхьал доцуш долу старый. Сан шариӀат ца довзаре тера цхьа. Религиозный вопрос хатта уж дин юкъахь доцуш долу сайн дайша лелийна хӀуманаш леладеш хьан вохуш ву со, кхетий хьо, сайна цхьа ца хууш ву со, дӀаӀоттавелча ас и Ӏадат ца до, я хӀума ца до, я динехь ца до. Дуьйнаш дац, координирован дац, дитиш. Просто учёт, дин ду цо, соь язйинарг шу ду, цуьнга ладоьгӀу цо, просто вай, ну, цо дуьйцуш дерг дац, иза ву иза, оцара, и пхьармат ву иза номер 2. Ахь вуьйцу, и хьан каравийр вара, ас корта боккхур бара бохуш верг вац, Ӏусман, ацарех ву хьуна, и суна везар а, баьхна верг ву иза, хьан чӀогӀа дин тӀехь, и ву хьуна, и ву хьуна, и ву хьуна. Усман, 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 дусум, дусум, заблокировать ви, кху чохь язош ца го шуна комментарий? Заблокировать ви. Вара, де доккху гӀойлер ше, де вара, де доккху. Къам хӀаллакдехьа, сийсаздехьа, хӀара дерриг а дуьне царна тӀе а дерзаде, я АллахӀ, церан тӀаьхье кхоьру йоцуш, церан тӀаьхье тӀехь хӀаллакъяхьа, я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим. Оццул боьхалла ю кху кхайгахь дон, суна-м ца хаьа, оцу кепара дац, хӀара къам дац. Я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим, я Ал-Къуддус, Ас-Салам, Ал-Муъмин, Ал-Ваххаб, я АллахӀ, хӀаллакдехьа хӀара къам, нохчийн къам хӀаллакдехьа, сийсаздехьа хӀара къам дац, я АллахӀ. ХӀокху дуьнен чохь последний къам дехьа хӀокхарах. ХӀорш хӀума йоцу хӀума шехьа хӀокхаьргара гӀора хьаэцахь, хӀокхаьргара ницкъ хьаэцахь, хӀокхаьргара таро хьаэцахь, хӀокхаьргара хьекъал хьаэцахь, хӀокхаьргара нур хьаэцахь, я АллахӀ, хӀаллакдехьа хӀара къам, я АллахӀ, я Эй, Титаник, хьо къотӀалгӀайна, хьо суьйле йо, нохчий яц хьайн дерни Ӏаттале. Пошёл ты нахуй, ублюдок, блядь, да, я нахуй чур, блядь.